Tej koj tej ntawd qhov koj txiv tsis koj tej nej los yog nom na. Koj muaj lawv vim cas na. Yog hais tias nej tsis ntsib tus txiv rau tsoom qhov no yog rau kuv cov tias koj tus txiv no ces kuv tsis nrog nws ib sim no na. Koj tus txiv ces ua ntiaj teb no koj tus txiv. Yog hais tias nej hais tias kom kuv mus yuav tus txiv no ces nws nej mam tshem tawm rau kuv. Sau rau teb xwb. Koj puas paub tias cov no yog nom los tsis yog nom, npuaj lub rooj thiab npuaj cov koob ntag yog li cas na. Kuv tsis kam nrauj kuv tus txiv kuv thiaj npuaj na, kuv nrauj kuv tsis npuaj tau na, kuv tsis nrauj kuv tus txiv na. Cov yawg, kuv saib tag nrho pab txiv neej no muab tus quas puj no yuam ntsauj quas yawg lawm, tseem muaj lub khuj has tas pab nuav yog nom lauj no lauj. Ua, txeev yog nom los mej yog kuv tsis txaus sab ntsauj na. Kuv kuv maim muaj lawm, yog tus quas yawg yeem xwb tus quas puj tsis yeem no ces ntsauj tsis tau na. Txawm yog nom dlaab tsi los yeej ntsauj tsis tau lawm. Mej ua tsis ncaj ncees tus quas puj no na. Nws tsis yuav koj ces koj twb thov ua cas nws tsis yuav ne hais rau koj na. Niam ntxawm, koj mloog kuv hais, koj mloog twj ywm lawv kev kam tag li ntawd los koj tias ua kuv mam xav ua li no na, kuv tsis pom zoo ces kuv muaj li no npaum li no mas koj mam tham thiab li. Mej suav dlawg muab nws yuam tag nrho xwb mej tsis pub nws hais ib lus li ne. Mej yuav kom nws hais tuaj quas zoo li cas? Mej ib puas lub qhov ncauj nws ib niag lub qhov ncauj xwb ne. Nws yeej hais rau mej has tas nws yeej tsis ntsauj, tab sis mej yuav kom nws ntsauj no lauj. Mas qhov nws tsis kam ntsauj no mas kwv tij na, mej muab nws lub cev nkauj xwb ua puas tas lawm. Mej mus yuav tom nws nam nws txiv saib mej yeej mus pe has tas mej yuav hlub mus txug hnub kawg no lauj. Mej muab nws lub cev nkauj xwb ua puas tas, ua li tsaab li pua, hnub no nws lub cev piam sim tas lawm ua cev puas laug lawm. Yog mej khu tau nws lub cev ua li cev hluas nkauj ho, kaab lag tuam xi nkawd ua cev yag txag ho, npluag nceb yeej tsis tau npluag, plab yeej tsis tau txaij mas tej zag nws yuav tsis yuav mej hab kwv tij. Peb yuav koj los yog tias nej laug tsis lees koj lawm koj yuav nyob qhov twg na yom? Koj tsis muaj chaw nyob koj tsis zoo dab tsi os na. Ces koj mloog zoo, peb kev kam xwb peb tsis tau yuav faib os. Pab kwv tij ko ces puab tuaj tshem koj lub neej ntag na. Puab tuaj tshuav koj lub neej ntag tus me muam. Puab tuav tswv yim puab tsis yuav koj li lawm ntag no na. Puab hais li sau kag kwv tij tuaj nyob ko muab koj yuam kom koj cia li ntsauj xwb ntag. Os, kuv saib koj yuav hais tsis yeej puab lauj. Koj cia li mus ntsag nom xwb ntag na, yog kom koj yeej puab na. Mus ntsag nom ces foob pab ko nteg kom kaw kom txhua tus xwb ntag. Muab luag tej neej tshuav tshem sib ntsauj. Ces saib huv kuv mam saib pw maj tas pes tsawg ces pab ko ces mag kaw tag na, me muam na. Kuv tuaj koj tog, kuv tsis tuaj tog txiv neej os. Yeej yog mas. Zoo li no, peb nrhiav tsis tau ib tug cob rau koj tab sis mas kho koj rov qab mus nrhiav dua xwb. Koj hais yog lawm na me muam na, chim sab heev lawm. Yug ib nkawm nam txiv sib hlub es tag kwv tag tij tuaj muab yug lub neej tshem na, muab yug tshem ib leeg nyob ib qho na, me tub me nyuam muaj na es muab sib faib yuav muab yug ntsauj, yug twb tsis kam ntsauj na es tsaub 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 tswv yim tsaub luag tej, luag tus, yug tus quas yawg na kom muab yug ntsauj ua phem rau yug na. Yus lub neej es twb tsis tau muaj qhov phem li, luag tuaj muab tsau tswv yim cia li ua li no, tus quas yawg cia li fav sab rau yus los mas chim sab tas lauj. Yim Meem, mus nrog nom, nom ho pab koj na. Ces lwm yam ne, nrab nyiaj txiag ne, neb tshuav mus ua cas? Cov qhov tau 6 lab ces kuv cov me nyuam yuav siv ces muab 3 lab rau nws ua niam nws siv, muab 3 lab rau koj. Cov yawg, 3 lab nyuam koj xwb, plaub nyuam lab koj xwb los yuav ua cas? Luag lub neej laug tag tshuav mej lawm na. Muab li 200 300 lab ntshov nrog puas yuav lawm, puas tej ntxhais puas yuav lawm? Tej ntxhais tsis ntshaw txus nyaj ntshaw txus kev hlub lawm. Thaum mej mus yuav sub nam taw yawm txiv luag neej luag tsav ne has tas peb lam neeg no muab rau mej, mej xav yuav los yuav, tsis xav yuav los pov qab zeb qab ca na, pub ntseg los tau los. Luag tub has rau mej has tas hauv hlua cob mej qab hluas peb tuav na, nws tsis kab tsis kaj, mej txhob ua sab dleb coj tuaj peb qhuab, peb qhuab tsis tau lawm mej tes nyaj noj qab tsuam qhuav no lawm. Yog tooj haus tsis tau lawm tuaj txug yag hlau mas ntxhov txheb ntag. Ua cas hnub no mej ho ua li ko rau nws? Mej mas kuv saib mej saib tsis tau nws dlhau lawm. Cov yawg, mej lam xov xwm kwv tij sib sau muab nws ua li ko xwb na. Ua na, has txug cov me nyuam koj na, yog puab muab koj ntsauj ces koj yeej meem laij rau puab them no na. Ib hnub noj peb pluag na, tam sim no nyaj tsis muaj nqe lawm hab ntag ces ib pluag ib xees ntag, ib hnub noj peb pluag ces ib hnub peb xees ntag na, tuaj ib tug neeg na. Tus muam, saib pes tsawg tus me nyuam na, ib tug no ces noj ib hnub ces peb xees ntag, ces mej muab laij kag tas ib tug no saib tsaus puv 18 xyoo saib tag npaum li cas na. Ib xyoos no ces muaj 365 hnub. Yog li 18 xyoo ces coj lug qhun kag rua npuaj lov qhun has kag xwb ntag. 365 hnub coj lug qhun kag rau 18 xyoo xwb ntag, coj lug qhun rau peb xees. Tawm li cas ces li ntawd xwb tag. Ces pes tsawg tus me nyuam ces qhun tsawg tus me nyuam ntxiv xwb tag. No ces cev nyaj lug ces ua tsawg puab cov kwv tij lub sab xwb ntag tag. Mej muam, laij npaum li no saib puab them puas tau xwb tag. Nyaj tsis muaj nqe lawm hab ces noj ib hnub no peb xees ntag na, ib tuaj ib tug me nyuam na. Ces ib tug me nyuam tsuas yog 18 xyoo, ib xyoos no 12 lub hlis ne. Ib hnub noj peb xees ces ib hlis no saib 30 hnub saib noj pes tsawg xwb no las. Ib xyoos 12 lub hlis ntag lauj. 18 xyoo coj lug qhun ces tawm pes tsawg caum lub hlis ces li ntawd xwb ntag hos tus muam. Txhob kuv phau ntawv zuaj neb ntsws tag lawm. Txhob kuv phau ntawv zuaj, kuv phau ntawv zuaj tag koj tsis zoo. Txhob kuv phau ntawv zuaj. Phau ntawv ko koj tseem nyiam zuaj li ko xwb, dluav kag pov tseg no. Koj tseem yuav mus ua eb nws tsi. Yog kuv ces kuv twb tsis zuaj na, kuv muab nws dlua kag nws ntsuag npog nyoos ko rau nws saib na. Kuv tsis ntsauj ces kuv tsis, yam no, xeb nram ntawd no dlua kag mej saib ntag no ces ua nws mog nyoos xwb ntag hos. Ces koj tseem mloog lus luaj ko hab. Muab tus xov, muab tus xov. Lu lug tus kwv tij ko has ntshe txhum luj heev npaum. Xav kom mej lub neej zoo, tab sis cas pes no lawm. Cov tuab neeg tog ntshw koj muaj coob no lauj. Ub, lub lus no sai txhum lub cov yawg. Luag lub neej zoo li zoo na, yuav mus muab ntsauj na. Es tseem has tas muaj ib co tog ntshw no ces xab dees tau has tas koj ntsauj koj yuav mus yuav ntag no kwv tij. Koj puas lus quas puj zoo koj xov xwm muab ntsauj koj yuav mus yuav ntag no lauj. Cov tuab neeg tog ntshw ntsauj xwb ntag has li no ne mej puas hnov mas. Tsis pub luag lub neej puag xwb yuav muab luag ntsauj ua dab tsi no mas. Os, tsis pub luag lub neej puag ces kuj lub quas zoo has ob tog kom sib yuav sib hlub xwb. Mej cov lus ko mej twb yuav muab ntsauj ces tsis pub luag lub neej puag li cas na. Mej ntsauj ces mej tog ntshw xwb na ho. Has lawv yawg puas tab has no cov yawg. Nyob zoo mej txhua leej txhua tus lawm kwv tij na. Rooj plaub no mas yog has txug no no mas kaw ntau leej, kaw tag pab na cov yawg.